Tšau. Tere tulemast uude vlogi. Täna on 21. september, kui ma ei eksi, siis algab sügis. Ja mul on sellised plaanid täna. Ma ei tea, kuidas mul harjumustega läheb, aga ma veensin ema ära, et olla täna veitsa kultuurne ja seega minna fotografiskasse. Ma pole seal kunagi käinud ja läheks vaataks, seal on mitu näitust huvitavad tundusid. Fotonäitust üleval ja piletid on natuke kallid näituse kohta, aga ma saan aru, et võibolla publiku või ole ka nii kui nii suur, ma ei tea ju, pole seal kunagi käinud ja 13 eurot oli sissepääs kuni poole 12 ja me jooksemegi sinna poole 12 kohale, et säästa kahe peale 8 eurot. Ja ma panin Facebooki, Instagrami ka polli, et kumba, et mida teha, kas minna kinna ema lõvi vaatama, minna fotografiskasse, minna teletorni ja botaanikaeda ja minna päeva spaasse. Ja praegu on seal võidutseb fotografiska. Teised on... ega ma tegelikult väga... Alguses me pidime minema kinno, aga ma mõtlesin, ma ei taha täna seda sünget filmi vaadata. Siis mõtlesin teletorni ja botaanikaeda, aga selle pileti hind on praegu 21 näku ja praegu kuu lõpus ei ole rahaline seis nii hea. Seega fotografiska it is. Ja päevaspaas ma praegu ei ole ka nagu nii... huvitatud. Tahaks midagi kultuurset teha. Ja nüüd me lähemegi midagi kultuurset tegema, ehk siis fotografiskasse just ostsin piletid ära. Parkida teame ka kuhu Balti jaama juurde. Ja natukene saab sealt jala minna siis. Ma vaatan, kui palju. Kas ma seal saan filmida? Ma ei tea, mul pole aimugi. Ja siis... Aga või siis pärast muljetan, ehk siis näib, kuidas läheb. Update, olen õue jõudnud ja teen siin aega parajaks. Mul on 10 minutit aega ema oodata. Kellel läheb natsa aega veel? Ja mu mõtetki keerdavad ikka minu sandil rahalisel seisul. Nii et ma öösel ikkagi kandideerisin paarile tööampsule. Ma ei saanud teistmoodi vaja seda rahakest, kuigi endaga on vaja ka tegeleda. Siin on nii Tabasalus on nii mõnusalt rahulik hommikul, ei ole rahvastega kedagi. Update, olen tagasi kodus ja isegi natukene tudunud, mis annab mulle natukene värskem oleku, aga ma ei ole samas ka nii väga värske. Ma ei tunne, et see aitas tund aega 12 tundi magamist. Aga mis kommenteerides tänast päeva, siis
Kuna on laupäev, siis ma arvan, et ma ei pea näiteks erialaga tegelema, et ma ei jõua neid harjumusi täna kõike teha. No, ma osa asju olen nagu jõudnud ja vaatame, mis ma veel jõuan siin täna. Aga fotografiska mulle täitsa meeldis. Näitused olid seal. Oh, kolmandal korrusel olid siuke nude alasti pildid igasugused, mille mis tahtsis öelda, et kõik kehad on ilusad. Kõik kehad igas naha värvi ja kuju ja vormiga on ilusad. Aga seal oli jah päris palju igasugust pornot. Mulle väga ei meeldinud seda. Mulle ei meeldi väga alasti pildid. Ma ei tea. Ei ole nagu mingi minu teema. Aga teisel korrusel olid igasugused maastikud ja asjad ja seal nagu meeldis mulle rohkem. Ja siin omaette elamus oli see telliskivis üldse üles leida. Ma ei mäletanud, et see oli seal vaba lava kõrval. Ja ega ma ei mäletanud, kus vaba lavale ka minna. Me läksime nagu GPS-i järgi, aga lõpuks GPS nagu suunas sinna üle raudtee sinna, kus on 58 ja 56 Telliskivi tänav. Aga tegelikult nad olid ikkagi siin teisel pool raudteed, kus olid 60 igasugused numbrid ja tähed. Aga ehk siis ta jäi ikka ilusti sinna Telliskivi kvartalisse. Ma ei oskagi nagu midagi muud öelda, et täitsa tore elamus oli selline digitaalne värk oli seal ka, seda oli ka päris palju ja ma ei ole nii suur kunstifänn, et ma nüüd tahaks iga kord maksta niukse raha selle eest, aga et ühe korra ära käia, see oli nagu okei, see 13 eurot. Ja pärast seda ma hakkasin jälle rahale mõtlema ja mul tekkis siuke, me käisime söömas ja siis mul tekkis siuke ärevus, nii et kui ma koju jõudsin, siis ma esimese asjana, mul pea valutas sellepärast, et ma ei tea, kõik oli magamatus ja kõik mõjus nagu, mis ma võtsin kohe paratsetamooli, rahustit, pool tabletti ja oma ravimid oli ka veel ära vaja võtta, sest et hommikul ei söönud midagi. Et ma pean ikka sööma hommikul sundima ennast. Kui üldse ei taha, siis sundima ennast vähe võileiva või pool võileiva sööma. Vattak. Selline päev siis. Selline päev. Nüüd vaatan jälle taskusõbrannasid ja vaatan, mis ma veel teen siin. Kööki peaks koristama. Homme tahaks teha pannikooke. Käisin veel spetsiaalselt moosi ostmas ja piima sellepärast. Selle jaoks. Ja ma siis ei oskagi praegu rohkem midagi öelda. No tere hommikust! Kätte on jõudnud 22. september, kell on 7 läbi. Mina olen üleval juba mitu tundi. Jälle ei saanud magada poolööd, aga seekord selle teise poole ööst, mis nagu jääb hommikusse. Sain köögi just koristatud ja oled super happy selle üle. Mitte lihtsalt selle üle, et sain köögi ja nõud pestud, vaid ma kavatsen kasutada seda kööki
et teha pannkooke täna, kuna nagu nii on pühapäev ka ju. Ja ma kavatsen teha oma esimese TikToki video sellest, kuidas ma pannkooke teen. Ma vaatasin seal natuke ringi, kuidas teised on filminud sarnast asja. Ja mul on mingid ideed juba püsti, kuidas ma selle asja teen. Ma vaatan, kui palju ma saan vlogi jaoks filmida, aga ma loodan, et TikToki jaoks saan midagi normaalset kätte. Ma ju tegelikult olen teinud Reelsse nagu Instagrami, et äkki tuleb midagi okeid välja. Ja TikTok on minu jaoks täiesti avastamatu maailm. Ma vaatan seal oma lemmikinfluencereid, mulle meeldib tegelikult sõna suunamudija rohkem. Et vaatan neid, nende vloge või nende videoid, mis neil seal on. Ja jube nagu huvitav on, sest kõik see on mul vaatamata ja Instas on kõik vaadatud. YouTube'is on ka kõik vaadatud. Et kui mul aega on ja viitsimist, siis mul on päris palju seal TikTokis vaadata. Aga täna ma üritan jah, ise ka oma esimese video ära teha ja ma panen siia ka oma TikToki kasutaja juhul, kui mul õnnestub midagi sinna täna laadida. Kui ei õnnestu, siis ei ole väga pointi panna, sest seal ei ole mitte midagi lihtsalt. Mul kasutaja olemas jah, aga seal ei ole praegu midagi peale. Mul kaks followeri ja kogu lugu. Mis ma veel täna teen? Meil on plaan emaga poodi minna, viitsi jalutada Tabasalus. Ja praegu rohkem ei oska öelda. Üks näis, mis päev toob endaga kaasa. Homme mind ootab hambaarst kell 12, siis ma pean sinna ise kuidagi saama. See on Faehlmanni tänaval. Sinna ei sõida mul ükski buss otsa vist. Jah. See on vist niimoodi, et oktoobris ja novembris ma saan minna veel hambaarsti juurde pakilisi asju tegema. Aga siis kuni juulini ma ei plaani minna, sest et raha on vähe. Ja siis juulis saab nagu jälle veits vabamalt võtta raha suhtes. Aga kõik oleneb ka sellest, kuidas mul endal nagu tööga läheb. Et ma kandideerisin siin eile CV-keskuses päris igasugustele töödele, koristajate ja ka kaugtöö variantidele ja natuke ka klienditeenindust. Aga ma püüan sest hoiduda, sest jah, klienditeenindus on nii karm ala minu jaoks. Võib-olla mitte igaühe jaoks, aga minu jaoks. Ja siis ma hakkasin täna öösel panema üles YouTube ja oma vanu vloge. Ma vaatan, kuidas nendega läheb, kui populaarsed need saavad olema, siis võib-olla ma laen nad kõik üles tagasi. Aga võib-olla ma ka ei viitsi, kui mul ei ole piisavalt motivatsiooni. Kui te ei anna mulle piisavalt motivatsiooni, neid laadida üles, siis ma vist ei viitsi ka sellega tegeleda väga. Aga minge vaadake oma YouTube'i kanalil, seal on, kes on uuemad jälgijad, siis seal on praegu veebruar 2023 vlogid üleval. Võib-olla selleks ajaks, kui see video üles läheb, siis on juba märtsi omad ja aprilli omasid ka.
mul segu valmis ja ma proovisin juba klippe TikTokis ka ja ma nüüd saan aru, miks te arvastate TikToki nii väga. See on lahe, kuidas ta automaatselt paneb juba nendesse mallidesse need videod ära ja teeb automaatselt mingid muusikaga juba mingid valmis videod. See on nagu üli kõva. Ma mõtlesin, et see on nagu Instagramis, kus on nagu natuke keerulisem see asi. Või enda, mina olen seal mässan nagu lõllakas. Aga nüüd ma saan aru, miks teile meeldib TikTok. Ma nüüd, et ma viitsiks seal päev läbi istuda ja TikTokke vaadata, aga vahel ju natukene võib. Ma olen tegelikult ikkagi YouTube inimene, kellel meeldib ikka mingi 20 minutit vlooge vaadata. Kõik pain kaagid siin. Enter unik. Minu hommikusöök on valmis. Nii mõnusad ja ma juba olen maitsnud ka need ilma moositan, et on jumala head. Võibolla parimad pannkoovid, mis mul üldse kunagi välja on tulnud. Kordamine on tarkus ema, ehk siis kordan üle, et minu TikTok on lisitiktok 04. Lisitiktok 04 on minu TikTok. Minge sinna, ma hakkan sinna nüüd postitama igast asju. Cheers! Saate aru, ma käisin väljas ja jalutasime. Emaga. Me käisime poes ja ma sain kokku nii palju samme, et mul jäi 5200 sammu puudu. Aga cheers! Aga ma lähen pärast ema juurde sööma, siis ma saan sammud täis. Ta teeb kartulihakliha vormi. Nii. Muud mul midagi uut ei ole. Ma vahepeal magasin tund aega. Siis käisime jalutamas. Ja nüüd ma olen kodus tagasi. Tahtsin veel öelda, et praegu on selve siis rinnahoidjatele. Seal on igasugused suuremad suurused ka kuni e-suuruseni. On väga head soodukad, kui ma saan koos saatmisega kaks rinnahoidjat 32,60 €, siis ma olen happy papi ja kuigi raha napib, siis ei saa sellest võimalusest mööda vaadata, sest et see on nagu nii hea diil, isegi kuskid Prismast ei saa kahte rinnahoidjat siukse hinna ka. Ja need on jumali ilusad rinnahoidjad ja need on nagu vapsieno. No nii, sõbrad. Oleme jõudnud nii kaugel, et on vaja see põnev vlog kokku tõmmata. Et ma tahaks selle täna üles laadida. Et homme alustada uuel nädalal uut blogi ja siis võib-olla teha kauem seda nagu ajalises mõttes. Ja päevade mõttes nagu, et rohkem päevi panna sisse. Et see nädal sai vist mingi, ma ei tea,
neli või viis vlogi tehtud ühest nädalast, et seda on natuke palju. Et peaks ikka nädalas üks kaks vlogi tulema. No, ma sinna poole nüüd siin. See oli lihtsalt haiglast tulin välja ja kibelesin hullud vlooge tegema, sest et nagu kuus nädalat umbes ei saanud peaaegu ühtegi vloogi teha. Ühe looma ja vloogi sain. Ja no, mis ma oskan öelda? Palve on ikkagi nagu minna ja followida mind Instagramis, kus ma olen lihtsalt Paluliina, siis TikTokis, kus ma olen Lisi TikTok 04 ja subscribeida mind YouTube'is. See on kõige lihtsam, kui sul kasutaja on olemas, siis see on üks nüppu vajutus ainult. Siis muidugi võid alati likeida ja shareida oma sõpradele ka seda videot. Aitäh, et sa olid jälle need kaks päeva, need nädalavahetuse päevad minuga. Ja või noh, terve nädala oled minuga olnud. Et see on nagu super äge. Ja ma ei teagi, millal järgmine kord kohtumine on, ma pakun, et järgmise nädala teises pooles. See on nagu täiesti haige, kuidas see uks mind närvidele käib. See vajab natuke õli, aga ma ei suuda end kätte võtta ja seda ära ust ära õlitada. Need kassid käivad kogu aeg seal vannitoas ja siis see kriuksumine käib kogu aeg. Nii tüütu. Aga mitte sellest ma ei tahtnud rääkida. Anyway, ma mõtlen, et täna võiks mingit head sarja vaadata. Midagi sellist, mida ma ei ole veel näinud. Aga ma ei tea, mis see nagu võiks olla. Mul on mitu huvitavat sarja nagu alustatud, aga ei ole lõpuni viidud. Ma olen alustanud näiteks Thirteen Reasons Why. Siis ma olen alustanud Societyt. Siis ma olen alustanud The Secret Circleit. Siis ma olen alustanud Riverdale'i. Siis ma olen alustanud Wednesday'i. Siis ma olen alustanud ma olen veel mitut sarja alustanud. Ma olen praegu kõik meeldegi. Aga siis on kuskil alati toppama jäänud. Ja täna tahaks siis midagi vaadata. Lisaks on mul terve hunnik pilootepisoodi erinevatele sarjadele, mida ma ka tahaks vaadata. Et nii paljud räägivad sest Gossip Girlist, siis tahaks see igasuguseid sarju veel, mida ma tahaks üle tšekata. Et ma loodan, et ma saan täna mingit sarja vaadata, sest et grammatikõppijad minust täna ei ole väga. Ja üldse peaks selle reegle muutma ära ja tegema nii, et nädalavahetusel ei ole grammatikõppimist ega mingit sellist väga tough asja. Anyway. Ta-da-da-da. No, tšau siis. Kohtume varsti.